Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Setelah menamatkan 3 ayat pertama dari surat Al-Fatihah, maka pada pagi ini kita akan tafsirkan pula ayat yang keempat dari surat Al-Fatihah, yaitu A'udzubillahi minasyaitanirrajim, Maliki yaumiddin. Pembahasan tentang ayat keempat ini sangat bagus untuk kita renung dan tadabbur supaya kita menjadi insan yang baik dan sempurna. Apa kaitannya ayat ini dengan kebaikan dan kesempurna seseorang insan? InsyaAllah kita akan tahu jawabannya nanti pada penghujung kuliah, pada bahagian akhir dari kuliah pagi ini. Okey. Maliki yaumiddin maknanya yang menguasai hari pembalasan, yang menguasai hari pembalasan. Perkataan Malik atau Malik, kedua-dua bacaan ini adalah sahih dan mutawatir. Yang paling popular di kawasan Asia Tenggara kita baca panjang, Maliki yaumiddin. Tapi di setengah negara seperti di Afrika Barat, Maroko, Aljazair, Tunisia, biasanya mereka baca pendek, Maliki yaumiddin. Bukan ma panjang, Maliki yaumiddin. Perkataan Malik diambil dari kata perkataan al-milk, memiliki atau yang mempunyai. Itu kalau Malik. Sedangkan Malik dengan mem tanpa alif diambil dari perkataan al-mulku. Al-mulku pula maknanya kerajaan, kekuasaan dan kebesaran.
dan mengkhususkan perkataan al-mulk bagi Allah pada hari pembalasan. Dialah yang memiliki hari pembalasan. Ia menafikan sifat-sifatnya yang lain. Ustaz ulang, mengkhususkan sifat Allah Malik. Itu tidak bermakna kita menafikan sifat-sifat Allah yang lain. Cuma meletakkan Malik di depan Yaumiddin. Dia mempunyai makna tersendiri. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Malik yang diletakkan di depan Yaumiddin, Allah yang memiliki, Allah yang berkuasa pada hari pembalasan. Meletakkan Malik di depan Yaumiddin tidak menafikan sifat-sifat Allah yang lain. Karena sebelum ayat ini, Allah Subhanahu wa taala telah sebut Rabbil Alamin. Allah yang memiliki, Allah yang berkuasa seluruh alam, sifatnya umum, dunia dan akhirat. Itu maksud Rabbil Alamin. Kita dah jelaskan pada ayat 2, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tetapi penggunaan Malik di depan Yaumiddin, ia membawa makna yang paling menonjol, yang paling ketara pada hari kiamat hanya milik Allah. Sehingga tak ada seorang pun yang boleh berbicara pada hari kiamat kecuali setelah mendapat izin Allah. Itu di antara rahasianya mengapa di depan Yaumiddin, hari pembalasan, Allah awali dengan Malik. Ini seolah-olah memberi isyarat tak ada siapapun yang berkuasa pada hari kiamat. Dari kalangan malaikat ke, dari kalangan jin ke, dari kalangan manusia ke, walaupun manusia itu seorang raja, seorang presiden, dan pembesar-pembesar di dunia, tak ada siapa yang punya kuasa. Ini yang membuat kita sangat berhati-hati ketika berada di atas muka bumi. Bila diberi oleh Allah kekayaan, jangan salah gunakan kekayaan. Jangan dapatkan kekayaan sesuka hati melalui cara halal ke haram. Apa sebab? Mahkamah di dunia boleh dibeli. Mahkamah di dunia boleh tertipu sehingga terhindar daripada mendapat hukuman. Tapi mahkamah ilahi di akhirat, hakimnya adalah Allah. Dia yang memiliki hari akhirat. Jika manusia mempunyai kekuasaan di atas muka bumi, jangan salah gunakan kuasa. Okey, di dunia bolehlah.
untuk beberapa ketika, untuk beberapa dekad. Tetapi di akhirat nanti, kamu tidak ada kuasa lagi. Kuasa tertinggi adalah milik Allah. Ini di antara rahasia mengapa Yaumiddin diawali dengan Malik, tidak nama Allah yang lain. Ini sebagaimana firman Allah di dalam surat An-Naba ayat 38. Apa kata Allah tentang hari itu? La yatakallamuna illa man adhina lahur rahman wa qala sawaba. Mereka tidak berkata-kata kecuali siapa yang telah diberi izin kepadanya oleh Tuhan yang Maha Pemurah, dan dia mengucapkan kata yang benar. Kalau dia seorang pendosa dulu di dunia, dia tidak boleh bercakap lain. Semuanya akan berkata benar. Dia perasuah kah? Dia zalim terhadap rakyat kah? Semuanya keluar nanti. Yang paling berkuasa pada hari itu adalah Allah Azza wa Jalla. Ini diperkuatkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Coba dengar baik-baik. Yaqbidullahu al-arda wa yatwi as-samaa'a bi yamini thumma yaqul ana al-malik aina mulukul ard aina al-jabbarun aina al-mutakabbirun. Apa kata Nabi? Allah menggenggam bumi dan melipat langit dengan tangannya. Begitu kata Nabi. Allah yang menggenggam bumi. Langit dilipat-lipat oleh Allah dengan tangannya. Kemudian dia berfirman. Apa kata Allah pada hari kiamat? Sayalah Raja, Anal Malik. Sayalah Raja, kata Allah. Di manakah raja-raja dunia? Di manakah orang-orang yang sombong dulu di dunia? Di manakah orang-orang yang angkuh? Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Allahu Akbar. Takutnya kita dengan ucapan Allah tersebut pada hari akhirat. Yang sombong di dunia dah tak boleh sombong lagi di sana. Yang angkuh di dunia tak boleh angkuh lagi di sana. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Okey, setelah kita bahas tentang Malik, sama ada membawa makna yang empunya atau yang berkuasa, kita pindah pula kepada Yaumiddin. Yaumiddin, yaum hari. Ad-din maknanya pembalasan. Mungkin ada yang bertanya, bukankah din itu maknanya agama, Pak Ustaz? Betul? Malah ada satu lagi perkataan, dain, bukan din. Dainun maknanya hutang. Dain. Din, dal berbaris di bawah, ya berbaris mati. Din ada dua maknanya. Pertama dengan makna agama.
Sebagaimana firman Allah ayat 19 surat Ali Imran, "Inna ad-dina 'indallahil Islam." Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Dinul Islam. Makna kedua, din juga sama dengan din dengan makna agama, din dengan makna pembalasan. Itu sebabnya pada ayat ini, ayat 4 Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin, jangan artikan Allah berkuasa pada hari agama. Bukan. Yaumiddin di sini maknanya Yaumul Jaza wal Hisab. Jaza maknanya pembalasan. Wal Hisab, hari berhisab. Di sini perlunya kita kepada tafsir. Hanya saja sebagai tambahan, kalau ingin tahu, walaupun Ustaz telah sebut beberapa tahun yang lalu, hubung kait antara din dengan makna agama, ad-din dengan makna pembalasan, ad-dain dengan makna hutang. Ustaz ingin sebut secara ringkas. Bila seseorang benar-benar yakin akan adanya hari pembalasan, niscaya dia akan jadi orang yang baik. Walaupun dia seorang penguasa di atas muka bumi, sebagaimana Namrud, sebagaimana walaupun dia berkuasa di atas muka bumi, sebagaimana Firaun, walaupun dia kaya dan paling kaya seperti Qarun di zaman Nabi Musa, semua mereka tempat mereka adalah neraka. Itu sebabnya dalam satu hadis, penguasa yang salah gunakan kuasanya kelak akan bersama Namrud dan Firaun di akhirat. Siapa yang salah gunakan kekayaan, kelak di akhirat dia akan bersama Qarun, diazab bersama-sama. Itu sebabnya Ustaz ulang sekali lagi, andai kata manusia betul-betul yakin dan beriman akan adanya hari pembalasan, besar kemungkinan dia akan jadi orang yang baik. Kalau dia orang yang berkuasa, dia tidak akan salah gunakan kuasa, karena takut nanti dia azab bersama Namrud dan Firaun di akhirat. Kalau dia punya kekayaan, dia tidak akan salah gunakan kekayaan, dari mana income, ke mana dia salurkan, sebab dia bimbang. Dia akan diazab bersama Qarun di akhirat nanti. Malah Qarun bukan hanya dari sudut kekayaan, kelebihannya, dia adalah sepupu Nabi Musa. Qarun adalah cousin Nabi Musa. Kedekatan Qarun dengan Nabi Musa sama sekali tidak dapat menolong. Sebagaimana tidak ada dan tidak berguna kedekatan Abu Lahab dengan anak saudaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan terlalu banggalah tentang keturunan. Jangan terlalu bangga dengan kedudukan. Jangan terlalu bangga dengan kekayaan. Sebab semua itu tidak bermakna kalau kita tidak beriman pada Allah dan tidak beramal saleh. Itu yang Ustaz maksudkan. Din dengan makna agama, din dengan makna pembalasan,
agama seseorang akan menjadi baik bila dia selalu ingat akan hari pembalasan. Itu sebabnya kuliah kita beberapa hari yang lalu, kuliah subuh, di bawah tajuk mukmin mukminat yang bijaksana. Syaratnya dua. Banyak ingat kepada mati. Dan yang kedua, senantiasa memperbaiki bekal untuk dibawa sesudah mati. Nah, adapun agama ad-din, bila dikaitkan dengan dain, iaitu hutang, kan kita berdoa kepada Allah, ya Allah, hindarkanlah aku mohon perlindungan ya Allah daripada hutang sekeliling pinggang. Wa a'udzubika min ghalabatid dain. Aku mohon dilindungi ya Allah daripada hutang yang bertumpuk-tumpuk. Dain. Apa kaitannya dengan agama, Pak Ustaz? Kata ulama tafsir dan ulama bahasa, rupanya agama yang kita anut ini, agama Islam, itu adalah hutang kita kepada Allah. Agama Islam yang penuh dengan suruhan dan larangan, itu adalah hutang setiap insan kepada Allah. Itu sebabnya setelah kita dicipta oleh Allah dalam bentuk yang sempurna, diberi oleh Allah anggota panca indera, tapi kita salah gunakan panca indera. Telinga, mata, lidah, hati, mani. Itu bermakna kita akan binasa. Itu sebabnya kuliah kita Khamis yang lalu, kita minta dilindungi oleh Allah daripada kejahatan diri. Kan bunyinya, Allahumma inni a'udzubika min syarri sam'i, wa min syarri basari, wa min syarri lisani, wa min syarri qalbi, wa min syarri maniyi. Oh Tuhan, lindungilah aku daripada kejahatan telinga, lindungilah aku dari kejahatan mata, lindungilah aku dari kejahatan lidah, lindungilah aku dari kejahatan hati, dan lindungilah aku ya Allah daripada kejahatan sperma atau air maniku. Mengapa minta dilindungi? Sebab itu semua adalah nikmat-nikmat daripada Allah yang wajib kita syukuri. Itu maksudnya kita berhutang kepada Allah yang telah menganugerahkan telinga sehingga dapat mendengar ceramah, tazkirah, nasihat. Kita wajib berterima kasih kepada Allah dengan nikmat mata yang dengannya kita boleh melihat. Minta maaf, tadi mata Ustaz kurang jelas, sehingga pada permulaan terpaksa gunakan titisan air mata. Sekarang baru clear. Nikmat. Kita juga minta dilindungi oleh Allah daripada nikmat, daripada kejahatan lidah, kejahatan hati, kejahatan air mani. Dan kalau itu kita tahu semuanya adalah anugerah dan pemberian ilahi, maknanya kita berhutang kepada Allah. Itu sebabnya barulah kita dinamakan bersyukur pada Allah bila kita gunakan semua indera tersebut pada jalan yang diridai oleh Allah. Allahu Akbar. Itu kaitannya din dengan dua makna
agama dan pembalasan, dan hubungan din agama dengan dain, iaitu hutang. Kita sebenarnya telah berhutang pada Allah. Itu sebabnya kita mesti gunakan lidah dengan cara yang baik, telinga dengan cara yang baik, mata dengan cara yang baik. Begitulah yang lain-lain. Itu sebabnya ibu-ibu dan bapa sekalian, kalau sempat-sempatkan jam 10 hingga jam 11.30, manfaatkan telinga untuk dengar ceramah seperti ini. Itu maknanya kita telah tunaikan hutang kita kepada Allah. Allahu Akbar. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah, konsisten, senantiasa, selagi kami termampu, ya Rabb. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sungguh banyak ayat-ayat Al-Quranul Karim yang menjelaskan tentang Yaumiddin. Cuma kata ulama tafsir terkenal, Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti, dalam kitabnya Adwa'ul Bayan, tafsir Al-Quran, Adwa'ul Bayan, Ustaz miliki 9 juzuk. Walaupun beliau ini orang Mauritania yang hidup di Arab Saudi, beliau telah mengarang kitab Al-Quran, kitab tafsir, lain dari yang lain. Nama kitab tersebut Adwa'ul Bayan, tafsir Adwa'ul Bayan. Dan keistimewaan tafsir Adwa'ul Bayan ini, yaitu ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Yang Ustaz selalu sebut, tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya, ranking paling atas, yaitu apabila Al-Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Sebab Allah gunakan istilah dalam Quran, kemudian Allah pula yang explain makna istilah tersebut. Sebagaimana Ustaz sebut, tafsir untuk ihdina siratal mustaqim, yaitu siratal ladzina an'amta alaihim. Tafsir siratal ladzina an'amta alaihim pula ayat 69 dari surat An-Nisa. Tafsir ayat 2, hudal lil muttaqin. Siapa muttaqin? Allah tafsirkan ayat berikutnya, ayat 3 dan 4. Begitu jugalah terhadap ihdina siratal mustaqim. Begitu jugalah maliki yaumiddin. Maaf, apa dia tafsir maliki yaumiddin? Kata Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti, yang dulu pernah mengajar kami di Islamic University Madinah. Apa kata beliau? Tafsir yang paling tepat untuk Malik Yaumiddin ialah 3 ayat terakhir dari surat Al-Infitar. Allah adalah Raja pada hari pembalasan. Allah tidak sebut apa yang dimaksudkan Allah itu Raja atau yang memiliki hari pembalasan. Allah explain makna tersebut dengan ayat terakhir dari surat Al-Infitar, yaitu ayat yang ke-19, yang diawali dengan pertanyaan.
Wa ma adraka ma yaumuddin. Thumma ma adraka ma yaumuddin. Tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Kemudian, tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Sampai 2 kali Allah tanya. Untuk mengambil perhatian kepada kita yang mendengarnya. Ini belum lagi bila kita ulas makna wama adraka. Kata ulama tafsir, jika pertanyaan dalam Al-Quran dalam bentuk wama adraka, itu mesti menunjukkan sesuatu yang akan Allah katakan itu sangat, sangat, sangat penting. Contoh, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kami turunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Tahukah kamu apakah malam Lailatul Qadar itu? Al-qari'atu mal qari'ah. Wa ma adraka mal qari'ah. Tahukah kamu apa itu Al-qari'ah? Semua kita tahu kehebatan Lailatul Qadar. Bila kita beribadat di malam itu lebih baik dari kita beribadat 1000 bulan. Al-Qari'ah, hari kiamat. Ditanya lagi oleh Allah, "Wa ma adraka mal qari'ah?" Tahukah kamu apakah itu hari kiamat? Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Suatu hari di mana manusia berterbangan bagaikan kelekatu. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunung ganang berterbangan bagaikan kapas. Bayangkan betapa hebatnya kejadian pada hari kiamat. Semuanya ditanya dengan wama adraka. Malah di sini sampai 2 kali Allah tanya. Wama adraka ma yaumuddin, summa ma adraka ma yaumuddin. Tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Kemudian, tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Lalu Allah jawab pada ayat terakhir. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Hari pembalasan ialah satu hari seseorang tidak dapat bantu orang yang lain walau sedikit. Segala urusan di hari itu hanya terletak di tangan Allah. Suami tidak boleh bantu isteri. Isteri tidak boleh bantu suami. Ibu bapa tak boleh bantu anak. Anak-anak tidak boleh bantu ibu bapa. Tak boleh. Pemimpin tidak boleh bantu rakyat. Rakyat tak boleh bantu pemimpin. Itu sebabnya ada istilah hidup di sana nafsi-nafsi. Sebagaimana Allah sebut pada ayat. Yauma la tamliku nafsun li nafsin. Lalu kita robah dengan istilah di sana hidup nafsi-nafsi. Kamu sebagai ustaz tak boleh bantu jamaah. Followers tidak boleh bantu leadernya. Hidup di sana nafsi-nafsi. Kecuali bila mendapat keizinan daripada Allah yang dipanggil dengan syafaat. Itu ada pembahasan tersendiri. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, berikut Ustaz ingin jelaskan. Sebagaimana yang Ustaz janji pada awal ceramah tadi. Yaitu kaitan surah pertama dalam
Al-Quran dengan surah yang terakhir dalam Al-Quran. Semua kita tahu surah dalam Al-Quran ada 114. Apa dia surah yang pertama? Al-Fatihah. Apa dia surah yang terakhir? Surah 114, An-Nas. Apa kaitannya, Pak Ustaz? Dalam ilmu tafsir disebut Allah Subhanahu wa taala bila sebut beberapa perkara yang boleh mendatangkan kebaikan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 umpamanya. Mana perkara yang paling awal dan mana perkara yang paling akhir, itulah yang paling penting untuk dihayati. Ustaz buat contoh. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyebut jolong-jolong, mula-mula, pertama kali ciri-ciri orang yang bertakwa dalam Al-Quran, ia terdapat pada ayat yang ke 2 hingga 5. 2 hingga 5 dari surat Al-Baqarah. Walaupun Al-Quran keseluruhannya adalah hudal lil muttaqin. Dari awal hingga akhir, Quran adalah pedoman bagi orang yang bertakwa. Betul? Tapi dalam skop yang kecil, untuk jadi insan yang bertakwa, Allah sebut 5 sifat. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ciri-ciri orang yang bertakwa, beriman kepada yang gaib, terutama yang maha gaib, Allah. Mereka mendirikan salat dan mereka memberikan nafkah segelintir dari rezeki yang Allah berikan, zakat, sedekah. Mereka beriman dengan apa yang Allah telah turunkan kepada Nabi dan kitab-kitab sebelumnya. Dan yang terakhir, wabil akhirati hum yuqinun. Terhadap hari akhirat mereka yakin. Pertama, iman kepada yang gaib. Terakhir, iman pada hari akhirat, yaitu hari kiamat. Ini memberi isyarat. Kelima-lima sifat itu adalah penting untuk jadi insan yang bertakwa. Cuma dari 5 itu yang terpenting, iman kepada yang gaib. Iman kepada Allah. Terakhir, iman pada hari akhirat, hari kiamat. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Allah selalu dan senantiasa sebut iman pada Allah dan iman pada hari akhirat disebut bergandengan dalam Al-Quran. Antara lain ayat 177 Al-Baqarah. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib, walakinnal bir man amana billahi wal yaumil akhir. Bukanlah kebaikan itu terletak menghadapmu ke arah timur atau ke barat. Tapi kebaikan yang sebenarnya adalah imanmu pada Allah dan imanmu pada hari akhirat. Lihat.
Ayat 17 atau 18 dari surat At-Taubah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Iman pada Allah dan iman pada hari akhirat. Senantiasa Allah gandingkan iman pada Allah dan iman pada hari akhirat. Ayat Quran. Begitu juga hadis Nabi. Sabda Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Siapa yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia berkata benar atau diam saja. Sekedar contoh. Begitu juga dalam surat Al-Mu'minun ketika Allah menyebut qad aflahal mu'minun, sungguh berjaya dan menanglah orang-orang yang beriman. Orang beriman ini macam mana? 8 sifatnya. Pertama, alladzina hum fi salatihim khashi'un, yaitu orang yang apabila salat mereka khusyuk. Dan yang terakhir sekali, yang ke-8, yuhafizun, mereka adalah orang-orang yang memelihara salat mereka. Pertama salat, terakhir juga salat. Ustaz buat contoh lain tentang kalimat tauhid la ilaha illallah. Kata Nabi, iftahu sima asibiyanikum biqawli la ilaha illallah. Bukakanlah pendengaran babymu yang baru lahir dengan kalimat la ilaha illallah. Itu sebabnya ada anjuran supaya kita azan dan qamatkan baby yang baru lahir. Itu permulaan hidup. Apa kata Nabi? Laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajarlah orang yang akan mati dengan kalimat la ilaha illallah. Sehingga kata Nabi, siapa yang terakhir ucapannya sebelum mati la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Cuba tengok. Awal kehidupan la ilaha illallah, akhir kehidupan la ilaha illallah. Sungguh banyak kalau kita tidak buat contoh tentang awal akhir, mesti menunjukkan yang terpenting. Nah, dalam hal ini, dalam surah yang pertama Allah ada sebut 3 sifat Allah, 3 nama Allah utama. Allah, Rabb, Malik. Alhamdulillah, Allah, Rabbil Alamin, Rabb, Malik Yaumiddin. Ada nama-nama yang lain juga, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tapi 3 itu disebut oleh Allah pada surah pertama. Allah, Rabb, dan Malik. Dalam surah yang terakhir, 114, surat An-Nas, Allah juga ulang balik 3 nama tersebut. Rabbin Nas, Rabb. Malikin Nas, Malik. Ilahin Nas, sama dengan Allah. Apa kaitannya Pak Ustaz? Sila baca buku ini. Cuma Ustaz tak sebut secara ringkas saja, mengingat masa. Kalau kita ingat dalam salat, penjelasan ringkas Ustaz ini pun dah cukup dah. Rabbin Nas. Rabb maknanya yang mencipta manusia. Rabb itu dari kata rububiyah, yang mencipta manusia. Malikin Nas,
yang memiliki manusia. Ilahin nas, yang wajib disembah oleh manusia. Mengapa urutannya seperti itu, Pak Ustaz? Rab dulu, baru Malik, kemudian Ilah. Hadirin dan hadirat semua kita tahu. Bukan kita orang Islam saja. Orang kafir juga percaya. Yang mencipta manusia adalah Allah. Walaupun mereka penyembah berhala, mereka tak pernah mengatakan berhala itu yang mencipta mereka. Walaupun mereka percaya Isa itu Tuhan, tapi dari sudut penciptaan, mereka tidak kata Isa itu yang mencipta mereka. No. Walaupun mereka menyembah malaikat, mereka tidak kata malaikat yang mencipta manusia. Dalam hal ini antara Muslim dengan non-Muslim, mukmin dengan kafir, sama-sama percaya bahawa manusia dicipta oleh Allah. Tetapi hadirin dan hadirat, suatu penciptaan tidak sempurna kalau tidak diikuti dengan sifat pemilikan. Ustaz karang buku, Ustaz tulis kitab, tiba-tiba orang lain yang memiliki. Tak sempurna. Penciptaan Ustaz, penulisan Ustaz tak sempurna kalau apa yang Ustaz tulis itu Ustaz tidak miliki. Kita keluarkan duit sampai 10,000 untuk mendapatkan mat pembantu rumah. Kita bagi gaji dia setiap bulan. Tapi dia lebih patuh kepada tetangga daripada kita sebagai majikannya. Tak sempurna pemilikan itu. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, setelah kita yakin diri kita ini dicipta oleh Allah, kita juga perlu dan wajib yakin bahawa diri kita adalah milik Allah. Hatta diri kita bukan milik kita. Hatta apa yang kita miliki, jam, cincin, pakaian, kacamata, bukan milik kita. Hatta diri kita yang memakai semua benda-benda itu, diri kita milik Allah. Itu sebabnya bila ada kematian, kita hanya sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah dan kita semua akan balik kepadanya. Allahu Akbar. Itu sebabnya kita tak boleh bila ditegur oleh seseorang, janganlah buat macam itu. Lalu kita kata, awak jangan menyibuk tentang diri aku. Aku yang berkuasa untuk melakukan apa yang aku mau. No. Salah besar. Salah besar statement itu. Itu sebabnya manusia yang beriman, karena mereka yakin diri mereka dicipta oleh Allah, diri mereka juga adalah milik Allah, membuat mereka tidak akan buat sesuka hati.
Hadirin dan hadirat, betul tak? Karena jasa ibu bapa sangat besar. Betul tak? Si anak merasa dirinya adalah milik ibu bapa, padahal ibu bapa bukan pencipta hakiki. Anak-anak tidak boleh buat suka-suka hati. Mesti tanya mak bapak dulu, minta izin. Karena dia merasa, lebih-lebih lagi kalau beliau belum kahwin. Jadi bagaimana kita terhadap Allah Subhanahu wa taala? Itu sebabnya maaf cakap kalau ustaz katakan isteri bukan milik suami. A kahwin dengan B. A suami, B isteri. Isteri bukan milik A, B bukan milik A. Dengan kata lain, B bukan milik A. Bukan hak milik. B bagi A hanya hak pakai. Maaf. Sebab bila terjadi perceraian antara A dengan B, habis iddah, B kahwin dengan C, dia dipakai oleh C. Kalau sekedar hak pakai, betul, suami isteri. Tapi hak milik adalah miliknya Allah. Sebabnya bila isteri meninggal dunia, begitu juga sebaliknya, B punya hak pakai terhadap A. Bila A, suami meninggal dunia, atau B meninggal dunia, mereka yang masih hidup itu hanya boleh katakan inna lillah. Kita semua adalah milik Allah. Maknanya engkau isteriku adalah milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Kita semua akan balik kepada Allah di akhirat nanti. Hak pakai okey, tapi bukan hak milik. Itu sebabnya setelah Rabbin Nas barulah sempurna penciptaan tersebut. Pada masa yang sama dia Malikin Nas. Manusia ini milik Allah. Tak boleh buat suka-suka hati. Nah, walaupun kita meyakini diri kita milik Allah, diikuti dengan diri kita dicipta oleh Allah, diri kita juga adalah milik Allah, masih belum sempurna. Manusia tersebut masih belum sempurna. Kalau dalam hidup dia tidak patuh, tidak taat, tidak sembah hanya Allah. Itu maksud ilahin nas. Sekarang boleh faham? Orang kafir mereka juga percaya Rabbin Nas, Allah yang cipta mereka. Orang kafir juga mungkin percaya diri mereka itu milik Allah. Allah boleh buat apa saja yang Allah suka. Panjangkan usianya, pendekkan umurnya, matikan dia, berikan dia sakit. Itu Malikin Nas. Allah yang berkuasa. Orang kafir pun tahu. Tetapi mereka sembah berhala. Mereka mendakwa Isa anak Tuhan yang mereka sembah. Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan yang mereka sembah. Tak sempurna. Yang sempurna selain dirinya, dia yakini Allah yang cipta.
diikuti dengan keyakinan dirinya milik Allah. Dan yang terakhir, ini yang paling penting. Hanya kepada Allah saja yang dia sembah. Dia taat hanya kepada Allah. Dia tidak akan taat kepada makhluk. Lebih-lebih lagi arahan makhluk bercanggah dengan kehendak Allah. Allah sebut dalam surat Luqman, "Wa in jahadaka 'ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi 'ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Bila kedua ibu bapakmu suruh kamu berbuat syirik, jangan kamu patuhi ibu bapakmu. Jangan patuhi. Fala tuti'huma. Jangan patuhi ibu bapa yang suruh buat syirik. Tapi gaulilah ibu bapakmu di dunia dengan pergaulan yang baik. Mengapa tak boleh patuhi? Karena syirik itu dilarang oleh Allah. Ini yang Ustaz maksudkan. Apabila kita memahami surah pertama ada disebut Allah, Rabb, Malik. Surah terakhir disebut Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Bila tiga sifat ini, sifat Allah ini kita hayati dengan mendalam, dengan pemahaman tadi, rupanya tak cukup sekedar meyakini Allah yang cipta kita. Kalau kita tidak ikuti dengan keyakinan diri kita milik Allah. Dan yang paling mustahak, Ilahin Nas. Hanya dia yang wajib kita sembah. Dari kata ilah inilah, maka muncul tauhid uluhiyah. Iaitu, Iyyaka na'budu. Hanya engkau saja yang kami sembah, ya Allah. Alhamdulillah, selama 1 jam ini kita telah bahas secara singkat tafsir ayat keempat surat Al-Fatihah. Ustaz yakin, bila tafsiran ini secara garis besarnya kita fahami, ketika membaca surat Al-Fatihah dalam salat, niscaya kita akan dapat khusyuk insya-Allah. Dan lebih daripada itu, kalau falsafah surat Al-Fatihah dan surat An-Nas tadi kita combinekan, dia besar kemungkinan akan dapat menjadikan kita insan yang baik, insan yang saleh, insan yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Ustaz